bini nogo Bwsani dut chikore Bwsa chikon mang ni tongo hasingo Bwsa dut masa ya bi kabui tongo bo phaiki se babu ang dut khanga ji sanai do Bwsa so chikon de seklang ka bi kabui tongo ya BJP bodolni bkhakte borakathal hezamara shimnabo osamataini shal rogoi bori rokno rignai bagnani hanai wansukjak mani aboni yagulo hezamarawa tini September tale noitisa salmari kok pisalo rignai bagna hanai shal chongoina laikha tei diporjarabo rignai bagna bagai BJP ni adongrok thanglai mani fiaba achungsa samokstra tanglai rokbai choprop jakha a choprop mungo sakdukhu mankha Swrangchati ni reporter Koktwma Thumwi aboni logyo BJP ni adongrok bahaino sakdukhu mankha butok khlaijakha tabuk jibi sakamnogo saknaijagai tongo Swrangchati ni reporter Kamal Tripura nok Nukhungni borok phailajak naina bagai tei BJP adong kebengnai bodolrokni phaisingtibo naina bagai phailajak Koktwma Thumwi Kamal Tripura tei BJP ni adong sakdukhu manai Mongol Depormano juda juda bodol nai phailai mani bai bangsa Koktwma Thumwi rok bahaino thangai naikha Koktwma Thumwi Kamal Tripura no tei nok Nukhungni borok bai kokrok saka Shawiman kha koktisalo hezamara community hall noko BJP bodani phaisingte tignai bagjaknani bagai kok sabjakmani tei Swrangchati ni reporter Kamal Tripura bo hezamarawo thangma yagulo achumsa samoksja tangnai Themerangrog phai choprop phaileka BJP ni adongrok no a choprop mungo butok khlaijakha tei je puro Koktwma Thumwi Kamal Tripura camera tisana naikha bini camera shekjakha bonobo romoi butok khlailekha butok khlaijagai tabuk marke sakdukhu manja Swrangchati ni reporter Kamal Tripura tabuk jibi sakhamnogo saknaijagai tongo bo khoroksa media tei Koktwma Thumna bagai thangmani Koktwma Thumna thangai media tangai Bujakkha nanghanai sengmangti saka Koktwma Thumnai ro yang news reporter Kamal Tripura ni bihik songitat bohaino khadujak khamokjak tamon hingba nogo korei mairong chrairokno charina bagai korei dut rang thumna bagai thangjajamani bufa Swrangchati ni reporter Kamal Tripura fiaba aro bini samung khlaina thangai choprop jaknani nangkhabo BJP sakham nogo phai naifeima bai baksa Koktwma Thumwi rok bahaino thangai naikha reporter Kamal Tripura no tei jibi sakham nogo bono tobuma yagulo x-ray rok CT scan rok khlaijakha tabuk bo hamsubyaku Kamal Tripura oila hangai to singlok buifun phaika aro wala lekha bono ke ang kaina Kamal Tripura to aro thangjak saimano je bo tini aro kaisa BJP ni panda dongbo ribangmani panda hena kai MP Sri Bujakkha de thangani ko jagawo kai ang bo jaga thangani saima ka kai o jaga wala lekha boni gija khara ka kai bor phun khaija bole thangjak ba nam jani imi dokha nenge bini shopan gair pore ani oro phun khaija je Kamal Tripura pokhro kotika bujagai oi bai ni saw ga saw ko ga saima ya saw তারপরে খাই কোনো নর জিকে হসপিটাল ফাইমা ফাইকা পকর খাতিজা থুইলা লিনি ফাইয়া কোনো কক সাবাইকা কক সাবাই কোনো কোনো সিটি স্ক্যান খাইকা দুইটা এক্সরে খাইকা সোনোগ্রাফি খাইকা এটা কোনো গোবামা টেস্ট খাইকা এরপরে কোনো ওর এডমিট খাইকা এরপরে ববে কিছু কক সামানগুলো সাবাইমান খা বড় বসিনিকা তাই ওর যে খাইনাই BJP ni অঙ্গই ওর বুজাক বরং করা চিনি দামং বলনো নুবো বকর খাইজা ঠিক আছে borokni borok bulai kina ani kokha uja gase media tangai bujang na ang mosung sara mosung media tangai bujang na media hangkai to gobang ma jaga no BJP ni Tripura wa je politician mane politician ni program ngaka politician ni program mo thangnai kono ekta occasion media joto khabar khaimano haise কিন্তু নওয়া জায়গা নরওয়া জায়গা পলিটিশিয়ান ওয়ালাইখা বুলাইখা নর বাইলেন্স লাইখা বাপুর ক্যামেরা সাখা গাই বিনি ক্যামেরা সেগৈ বন বুখা তখা তখা নর যদি ন লিগ্যাল সামু খাই দং হাকে বনি ক্যামেরা সেগৈ বকুন মানে কাম দরকার নাংবা বন ন কক সাবই মান বলে মিডিয়া বাসা হলো মিডিয়া মানে 2 টাকানি মিডিয়া 500 টাকানি মিডিয়া অমদি রকম সাজাগো অমা আন বেলেকে দুঃখ নাগো যে মিডিয়া ন সব চিকন বানাই শুগো মকল চিকন বানাই শুগো Kaya ang ngapan sana mo sunggo omo por biye Kamal Tripura botabung jibi hospital khlaija bini nogo Bwsani dut chikore Bwsa chikon mang ni tongo hasingo Bwsa dut masa ya bi kabui tongo bo phaiki se babu ang dut khanga ji sanai do Bwsa so chikon de seklang ka bi kabui tongo ya
ang kaisibo saka dut na hat dinga no ran ro ka hingkai dut busani dut kita jugar khainani bagai ini ni jenis thui omai ke riyo na na o jaga bini bukuk tu sai maka ang sudu bini bukuk tu ya gobang ma borong saka tabaksa jora Kamal Gandhi Triprano sabo sabo nai phaikha tabaksa bolon to gobang ma ro politician lo bo phaikha gai tai MP Biplop Kumar de bo phaikha mothani nai phaikha de ang mothani borok nai phiman lokle nungya ko tobe mane ang je sinimani borok ma nungya ko je mothani sini ang je sinimani borok am tilo minister ba MLA so nungya ko gai BJP phaisingni phaikha MP Biplop Kumar de phaikha gai te oro gobang ma bojgan ni mondo president lo bo phaikha gobang ma neta ro phaine lega BJP ni jitang nungmani sinimani ta ang acha bui nai phai tung abo sanan thangiya sabo nai phai ya jini di prasa media bujak mani tabo khai jini di prasa ro bojga chulu to jini di prasa ete khaijago hongka politics lai di hinga kai be dua bakti opon no kholayo ang neta si noi hingke tabo ani media ani di prasa busa thui ri roi to mani news coverage jo thangai moka sinili ambi no mai rum kure Kamal Gandhi di bono mai rum kure bihi busa dut kure masaya bihi chori kamaya bihi chori kamya omo sabu dabu nai ke khobor maka ang tandi abo dukho langa apong no masaka ang bo khoroksa media khayo borong no borong slai chung okrang maranu borong senior chu jeng borong no yaro bo thosawe ujaga o tumani je o professional hamza ko je khayo rang puisa bagai khaya borok ayang taka khoksa tuksu manu abo no busa pusi na bihi pusi na bon ni montri bon ya tak koi jaga ribo pusi ni media no bo saho mino ro yang amai ke bu amon jawab nya langai jangan yo na pura ko khanya mu ya ani bu se jang ma se jang na ko ha ma ga na mu se bomorok de saiman kha tabaksa jora ang le bu khoi na ya kuno thana rogo mamla ga fair to kalai kha lai ka ni khunau kalai kha na ge tabuk bom hai boni condition ta bu ko ta bo ko ro ga khai na ya ya ti khai ma no ham ya no ta ko belai serious na lo ko ti sana mai no ko re ba ka bu ti yo ham ya saya ma ang ya ham ya saya no kulum ko ko ti ka no ma khai ka ta ni khai ni om ti khunau ya sambat खुलुम काजो तो नो राधा कृष्ण जला नि बखाक्ते और ऑफर सेंगे रिजाखा ती ऑफर तंगनाय 28 सेप्टेम्बर जरा गोल्ड ज्वेलरी नि पर ग्राम ऑफ मेकिंग चार्ज तंगनाय 475 रुपीस ऑफ डायमंड ज्वेलरी ओ मेकिंग चार्ज तंगनाय 50% ऑफ ते डायमंड शाखा तंगनाय 5% ऑफ रुपा ते प्लैटिनम ओ मेकिंग चार्ज तंगनाय 10% ऑफ ते जेम्स तुनो एमआरपी तंगनाय 10% ऑफ मेघाला गिद्रो तंगो दुइटा रॉयल एनफील्ड हंटर बाइक ते 100% एक्सचेंज वैल्यू मानी मानाय एक जामरां जागो ते माने पाइब्रुम नो शकट मानी मानाय थिंकि जो तनो को जागो फाइमान जंगना बागे राधा कृष्ण ज्वेलरी नि शुरू मखा उषा बाजार आगरतला धर्मनगर बिलुनिया उदयपुर ते परो सेंट्रल आगरतला जो तनो खुलुमका हामबाय